Sakni Hao no Sakni Amani Kokborok Kok Sawo Hinwi Hostel Warden Bai Bujakkha Rongsrengwi Tongnai Khoroksa khai no Bumabai Urpatekha Sacred Heart High School Monaikhor It's Belshora Khwai Hangkoro Belai Kewanama Singsha Sakni Hao no Sakni Amani Kokborok Kokno sanani porjonto se seb rujakliya School admission angmani beshi se balogyakho abo se English maya hinwi Kokborok Kok Sawo Hinwi yakong yak rubun charwoi Bujakkha Wansokbaisidi Cherairog belai khewanama singsha Sakni Amani kok sathani oro tamo chaya khlaihagwi boro Sakni Hao no Sakni Amani kokno seb rujakliya haida belai khewanama singsha nai di norok o mangpuli no tei Wansokbaisidi o mangpuli no nugui जों boma haike buini bosongbai thungjagwi tongkha nainadi o cherai no busuk je muktui yoroi khasiloge kabjakha amani kok sawo hinwi amani kokborok kok sawo hinwi जोंनो ama haike bobo hinwi o cherai no sak bai thang sajawkha belai khewanama singsa tei जों teibo sijanani dorkar Hinke friends song norokle tam wansok please comment kai sajati ashikno hambai